Вӗсем ҫу каҫа ҫӗрулмине нимле имҫампа та сирпӗтмеҫҫӗ. Колорадо нӑррисене шӑнкӑрчсене ҫитереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех утарта тӗкӗл тура пылне пухаҫҫӗ. Пахчарах вӑрман кӑткине ӗрчетеҫҫӗ. Сӑмах Етӗрне районӗнчи Екатериновкӑра пурӑнакан Мадебекинсем пирки пырать. Пултаруллӑ ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен вӑрттӑнлӑхӗсемпе Алексей Енейкин паллаштарать. Иванпа Людмила Мадебекинсем ҫутҫанталӑк илемӗпе киленсе пурӑнакан хисеплӗ мӑшӑр. Вӗсен ҫурчӗ умӗнче барбарис, катӑркас, темиҫе тӗрлӗ вӗрене, ҫӑка, чӑрӑш тата ытти чылай йывӑҫ ӳсет. Ҫак пуянлӑха хӑш-пӗр ҫынсем упрама пӗлменни кӑна кӳрентерет ватӑсене. Иван Николаевич ял хуҫалӑх наукисен докторӗ тата профессор. Ӗмӗрӗпех ҫутҫанталӑк пуянлӑхне упрас ӗҫре вӑй хунӑ, ял хуҫалӑх институтӗнче тӑрӑшнӑ. Ку тӑрӑхра кӑна вӑл 4000 ытла йывӑҫ лартнӑ. Сывлӑх хамӑр алӑра тенине шута илсе хисеплӗ ватӑсем ҫулне пӑхмасӑр юратнӑ ӗҫпе аппаланаҫҫӗ. Иван Николаевич ҫӗршывӗпех паллӑ хурт-хӑмӑр ӑсти. Паха пыл вӑрттӑнлӑхне пӗлсе хуҫалӑхӗнче уйӑх ытла чечекре ларма пултаракан ултӑ тӗрлӗ ҫӑка йывӑҫҫи тата ҫӑраллӑ ытла ӳсен-тӑран ҫитӗнтерет. Теприсем ҫумкурӑкӗ тесе ҫӑлса пӑрахакан пиҫен тавраш та усӑллӑ пулнине калать. Вӗллесем умӗнче яланах курӑксем нумай пулма кирлӗ, чечексем. Чечеклӗ, чечеклӗ курӑк, чечеклӗ, чечек паракан курӑк. Тата сапарпи пулсан та питӗ лайӑх. Вот сапарпи специально лартсана. Эрӗм курӑкӗпе сӗртӗнсе иртекен вӗлле хурчӗсем нихӑҫан та чирлеменнине калать утарҫӑ. Ҫавӑнпа та мартасене хурт-кӑпшанкӑ тапӑнасран ҫак курӑка рамӑсем ҫине те хурать вӑл. Лавккара сутакан хими хутӑшӗсем ним тума та кирлӗ мар тет. Тӗнчере 40-50 миллион ҫул каяллах пулнӑ вӗлле хурчӗсене хальхи имҫамсем уссинчен ытла сиен кӑна кӳнине калать. Унсӑр пуҫне Иван Николаевич утарти пӗр-ик вӗллене яланах виҫе ҫинче тытать. Хотя бы пӗр вӗллине весси ҫине лартас пулать. Пӑхса пымалла хуртсем хыҫҫӑн. Вӗсем мӗн чухлӗ кашни кун илсе килеҫҫӗ. Может быть, 5 килограмм илсе килнӗ, может быть, пӗррехинче ку 6 килограмм илсе килчӗ. Каҫпа хуртсем вӗҫме пӑрахаҫҫӗ, тухап та виҫеп. Пыл мӗн чуль пухӑннине вӗллене уҫмасӑрах тӗрӗслени хуртсен лӑпкӑлӑхне упрать. Кунтан инҫех мар ятарласа ӳстерекен ӳсентӑран хушшинчи хӑш-пӗр мартасенче утарҫӑ тӗкӗлтура ӗрчетет. Йӗри-тавра ӳсентӑрансем чечексем нумай пулсан аптрамасть, ӗрчесех тӑраҫ. Ҫавӑнпа эпӗ темне ӳстереп. Ӑшӑ кун пулсассӑн вӗсем что вӗҫтер, чечек тусанне пуҫтарччӑр, чечекӗн шӗвекне пуҫтарччӑр. Тӗкӗлтура вӗлле хурчӗпе танлаштарсан сулхӑн ҫанталӑкра та пыл пухнине калать утарҫӑ. Тата хӑйне евӗрлӗ йӑвара сӗрлекенсен пылӗ вӗлле хурчӗсеннинчен темиҫе хут сиплӗрех. Анчах та ӑна пухса илме йывӑр. Вӗсен йышӗ ҫакӑнта пӗр 55 отмӑл тӗкӗлтура каҫанта. Тӗкӗлтурасем обычно мӗн чухлӗ пыл пуҫтараҫ, ӑна пӗтӗмпех хӑйсемех ҫисе яраҫҫӗ. Ну, питӗ нумай йышлӑ чухне тӗкӗлтура йышланса кайсассӑн вӗсен рамӑсем ҫук, пылне пуҫтарас пулсан пипеткӑпа вот эпир пуҫтарса и то пӗр ҫемьерен ҫур пенициллиновый пузырек та пуҫтараймарӑмӑр. Тепринчен пуҫтарса, тепринчен пуҫтарса пӗр пенициллиновый пузырек тӗкӗлтура пылӗ пирӗн пурччӗ. Ҫынна питӗ усӑллӑ пыл ҫитерес тенӗ тес пулсассӑн, чӗртес пулсассӑн, питӗ ҫавӑн пек кирлӗ япала, пылра, пылри япаласем кирлӗ пулсассӑн, вара чӑнах та тӗкӗлтураран пипеткӑпа пуҫтарсах ҫав ҫынна ҫитерес пулать. Мӗн чухлӗ та пулин чӗрӗлтӗр тесе. Иван Николаевич пахчинчех вӑрманти шултра кӑткӑсене ӗрчетет. Вӗсем вара ятарласа йывӑҫ пыйтисене ӗрчетсе хӑйсене валли сахӑр тӑваҫҫӗ. Хуҫалӑхра ҫак кӑткӑсем чӑн малтан санитарсем пулнине калать ветеран. Хӗрлӗ сарӑскерсем чӑн малтанах кунтан вӗллесене кӗрсе тарӑхтаракан хура кӑткӑсене хӑваласа янӑ. Хурт-кӑпшанкӑсене тасатса хӑйсем патне тултаҫ, ҫисе ҫиеҫҫӗ, ачисене ҫитереҫ. Матки вӗсен пӗр суткӑра 2000, 3000, 4000, 6000 патне ҫӑмарта хума пултарать. Ҫавӑнпа вӗсем питӗ йышлӑ. Ҫавӑнпа вӗсем питӗ ӗрчесе кайма пултараҫҫӗ, если йӗри-тавра вӗсене валли ҫимелли пулсассӑн. Ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ виҫӗ ҫул каялла хӑйшӗн тӗлӗнмелле ҫӗнӗлӗх уҫнӑ. Пахчи йӗри-тавра 40 ытла шӑнкӑрч йӑви вырнаҫтарса тухнӑ хыҫҫӑн Мадебейкинсем ҫӗрулмине Колорадо нӑрринчен тасатма чарӑннӑ. Кӑҫал та иккӗмӗш ҫӑкӑра нимпе те имҫамламан. Колорадо нӑррисене пуҫтарман, потому что вӗсем ҫуккӑ. Пӑхатпӑр та пӗррехинче виҫӗ-тӑватӑ шӑнкӑрч чупаҫҫӗ ҫак йӑранӗсем тӑрӑх. Вилмеҫҫӗ ҫаксене ҫинӗ хыҫҫӑн. Шӑнкӑрчӑсем сывах-и? Ой, шӑнкӑрчӑсем сывах. Эп тӗлӗнсе каяп. Вот. Амӑшӗ вӗт, шӑнкӑрчӑн амӑшӗ мӗн йӑтса килет, чӗпписем веҫ ҫӑтаҫ. А амӑш йӑтса килнӗ, значит, амӑш уже какой-то степени пӗлет вӑл, ҫав япала чӗпписене вӗлермест. 87 ҫула кайнӑ ӗҫ ветеранӗ кашни ӳсен-тӑранпа йывӑҫ-тӗмӗн хӑйӗн усси пулнине калать. Ҫавӑнпа та пурне те ҫут ҫанталӑка упраса пурӑнма ыйтать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов.